Nah, ini muya fine rok bahai ke wati manjai fika. Hi everyone, norok jotono hambaya fari lam sogo ani YouTube channel o. Tini tabo hingkai sing muya phaiani thangan nai tongo ani buri akon khai bag rok napaijak go bag sabol najak thanglai yang phuai mani bolong khoi rekhang lengi thaka wati sal hnai nogo tongoi hai sugya hnai no tabo muya phaiani okholaijak okhnai tabo thangnai nai tongli biduno saya kare muya phaiani phalaijak tabo koto ukumo pache akon phai tongo yang diskonnya ko basi be dara bahai ke sprit ke ri khalai kana hani wati bu kisa kisa phai dong hai panu muya phai nei jeng wati bising bising no muya phai nei basai dan gade muya busa ko bang mana sagade muya phain phajak dara kon khai basai sok pajak tang muya phai ni tui ti sima thanai ko tui wati sa hai bule muya songnai rok suru khlai ukha muya songnai rok suru khlai ka ko kai besu mangkha phunu gadi ya muya songnai rok jani jan habai thangpai ga bolong ga tabu khai ang saisung ta wati muya se rutongnai ang tabu wati muya saranai ang wati muya emne ase ko kisa kisa ase kha hapan kaisa kai ni mang khina naika bolong nai di bolong pura pura bolong area kotoma semo sudu wa bagan wa bolong ga habai nai kana mane mano pho norasing wati sal sibu rok sikirima be khula khula khai sowit langbai khate sojani nahani irun kotoma sojan khuit langkha oroni hari yang rok nahani wati wa nahani pura besap cikon te kongsap gere wati muya kaisa maya okhoi phika bolongni thampui waru omo sung phaimani jaga hangkai potisri yang par ketal khlong mani o location o phaijak jung muya phaiani potisri bazar laika oboni jaga muya wa bagan pura wale kebang ma muya ase kota wati muya rok ko muya busung mangkha phunugade ani family rok no kle ne khare phaima log muya busung man naidi noro phai sok phaima nang yango ko ani buri dara ganang masi muya sogani makhade boro bai sakhi sadrop de basile ko norok busung man khana gana o phut ke kotot khmane khale ko na ne muya busung man sakhi samano mo wandal rok kai mo kai dalok samano ko basui muya soi to kha kesrang ma se borok muya sogani pa thampui war thampui borole bien thaga tai mangnei rok tai dara ganang muya sogani thampui war mani ba kulkri bolongo ang tak lama was thang tong isne bait gana o thampui war sojo soryang thampui rok norok nugui mangkhana muya busuk mangkha borok phaiman loge last tai phungnai biduno chaya karina tini last busuk kabang man phungnai do nai toni biduno chaja kheba like kaisa khaireli angkhe tak lamao phaijak thambuibar bolong bisingo angkhe lamao phaika muya bu phaimi ebla asuk angkhe bait rok bu kamao angkhe bait gana tongona nahni phaigata nahani bolong busuk bang pura wamang pura omo emutot pura durun tongkhai durun camera phungma khamung busuk khatai kotor mo sudu wa pa wati pheni wachi nokho kosom ke nahani kutuk sai phekya ang ta buro tongjanai pulos tongnai pul tolawo tong yakhe basik legang
Nahani bahai ke nokha somi phe ka muya phaine rok bolongo te majani ongri tonghi khna wati phaikle ses ba nahani bahai ke nokha somi phe ka andar ekdom sure takla wati phaisine ekdom 100% wati phaine angka pul tola se habi tonai tabu wati he ka pul tola sure hamnai ang to basinai borok ja muya phaine rok bolongo tongnai rok jutke wati majang wati nokba bufang rok de bike laino saimiya wati bahai ke phaito kana ani wati bahai ke phaito kha wati kwangma phaito kha ani jugar naine jenorok ani jugar bahai ke tongkhang wati manjaya jat khai gli ani jugar bahai ke kaina kha wati manjaya jat lai tani nei laino nukhung snamina kha yang uskutio berajak yang kai pulni orok berajak o bisimra habi tongban tabuk wati manjaya te agia bai pul tola haban nai mani pul tola ekdom silibili selengma sengja habliya pul tola wa mahake jugar khaina kata live line nok tangai ne wati mar khane ri dokha pura आधा घंटा hai ri dokha ane wati busuk bang omo camera ni bagi si jagi ase wati kobang ni wati ko amar ri dongu nok balle kom wati ri dongu nok bar ase kre kherang bu ko gi ase sudo wati ru nahani muya phaine rok bahai ke wati manjai phika ko muya base ko ni muya ko bang mangkha borok omo ke sini muya kasung mangkha nahani sibrum babrum pha phebika muya manai rok ti rok kangja khai base kon la nahani wati payment tui bahai ke lomui thaka tui bag tong u sini tei kaisa orang tong le wati phayu ko hey si kon lai khani nu mana tu tai no mana tu tai bag sa phai le di scooty thong mangana umle bike thong mangana rok usul khlai tlangan nang tai talia tangi lein thaga tang ka thampi war mana la pura dohor du du bon koro koro sibile hai bono borang base akoni koto koto ko itu kotor amu daro weri ni kha borole khorone khorone koto ma rok sing na ibo rok hai da bai to gai nai ma sok sina bo da bai klai yang lai akhur mian bagi hai tani mana tu kwai sao yo kai sini saisung ni bagai asuk ang to soklia muya yang ke base bai dara song mani bag samang khaborok muya koto koto nokha gurumi phayu taibu base yakon tai bag thaini rok si to thotok mangni thalai jak bole borok Jangan tahu muya phaipeka no thangsinai wati thakjak ba dakti no thangan nang gona hani muya phaine rok lengjai thapaika ko basui yathe paja kha muya phaine mosom buri sibo basui mosom buri basui ni blog tong ko blog channel YouTube resmi special blog norok search khainai di manai bo blog khai bidu snam tai to man sia bo nadi wati payment ba ke tilom kha pura tilom thaka pura 1.5 घंटा hai wati he kana base yakon phayako base be dara borok phaigang ka nogo thangsinai engkai tinin bidu asuk jora nong sinai